Deh, lah tibo lo nyo. Somak lo utak deh. Ha, dek a kawan, turo-turo jo, lai aman ko. Tu ah, anak sultan lah tibo lo liak. Tu ah, salah, biaso je mah. Nak, Beb, biaso je kan? Ha, yo biaso je, ado aja. Dari tadi je. Eh, do Valen mah. Bagagah Valen ni mah. Eh, Beb. Yo, Ki. Bia rokok satangah, Len. Sok, Ki. Rokok yang pakai potang alun baliak lai. Kini lah pakai lo liak. Iyolah, siang lo raso rokok ndak bakopi ko. Yo, Ki, minum lah, Ki. Babiduak indak, bapandayuang indak lo. Yo, antah lai. Yo, ndak gitu, Len. Beb, jalan aja lo. Nyo urusan banyak lo. Yo, Ki. Ji, baa model itu laki deh. Ndak buliah model itu doh, tasingguang urang deh. Kito bakawan aja ndak buliah model itu doh. Nyo giko, Len. Beb, kalau kito samo-samo urang Minang tu, harus tahu jo kato-kato malereng. Oh, gitu. Iyolah. Kan? Yo. Tulun bana nakan nampak dek Mak mah. Iyo. Jadi, Mamak minta tolong nakan mah. Ayo, Mak. Tolong nakan tingga di rumah. Kalau kini Mamak agak talambek pulang. Tapi ndak lo baok doh. Yo. Baa dek iyo kayo jo. Pitih dek nakan. Iyo, tu, Mak. Indak juo barubah, ado pitih baru manggarik. Hah. Oh, entah. Alek lo, Tek. Dok be wan ka konek dang. Yo dah, maaf lah, ndak sangajo lah dah. Iyolah, pulang kan lah. Abiang nak tangan rumah. Yo, maaf lah. Ah, ka balen? Dah mata pas sadang libur ko jo nak. Kebetulan awak lai libur dalam saminggu ko lah nah. Yo, kalau model tu, pai liburan nak lah. Kama tu? Ka Pantai Bali nah, ka Pantai Kuta eh. Oi, seru lo mah. Yo. Sia aja nan poi, Len? Rencana awak, Beb, baa, Beb, ayo, Beb. Ado baa juo lah. Yo, Beb. Mata, Puji. Oh, Oki nyo, lai ka poi lo nyo, Damar. Hah? Oh, Oki? Iyo, Damar. Emang baa deh? Oh, model iko sabananyo. Nah. Jagolah lah jam bara hari, bah. Manga lah ceramah-ceramah siko. Elok masojik dan nyo ceramah-ceramah. Lah jam bara hari, bah, jago. Laki-laki jago siang. Ni baa lagi, kan lah gadang, bah. Badannyo lah macam badan ni. Lah panek lah, bah. Oh, gitu carito. Baa jalan? Yo, kalau model itu ndak masuak bakawan Beb. Yo, baa Damar, kalau awak-awak je pai kan? Rancak lah awak-awak je pai kan? Yo, awak, Bata, Abed, Haji, tu Puji, balimo je pai kan? Pado ikuik lah kaik tu kan? Yo, nyo bakawan ndak masuak dek tu. Yo. Ndak tolok ado, ado kan? Yo. Itu kawan-kawan yang ada. Pikilah sekarang, Mang. Assalamualaikum. Mak. Di rumah, Mak. Assalamualaikum. Lah siang lah hari ni. Mamak lah jadi. Honda lai siko mah. Eh, makan. Eh, Mak. Mamak deh. Wah, deh, tengah. Silakan. Ah, ya, Mak. Assalamualaikum. Ah, waalaikumsalam. Ado urang di rumah, Mak? Ado, ado, kan. Kan api kan, ya? Ah, jan, Mak, makasih lah. Kalau iyo, beko bia awak ambiak surang, Mak. Ah, iyo. Jadi, apo carito kan? Iko, Mak, masalah si Oki, nah. Adiak dek awak, ponakan dek mamak, ah. Lah baulah lo, yo, Mak. Ah, baa kan, bacokak lah kan inyo. Cokak lah indak, Mak. Cuman, yo, Mak kan tahu, ndak mua diaja nah, Mak. Kok jago tu siang jo taruih kan. Ah, jadi, kok diaja ndak taaja raso, Mak. Ditaga ndak tataga nyo deh kan. Alah caro ka maajannyo lai. Kadang lah sagan lo jo kawan-kawan jadi, Mak. Iyo. Jadi, nan kini awak datang ka siko deh, Mak. Yo, jadi bamamak namo, mamak nan tuo tampek mangadu dek awak tu. Jadi, mintak tolong wak, Mak lah maaja ka inyo. Ma nan ereng jo gendiang tu lah, yo. Baa nyo urang tuo-tuo kato nan ompek tu, Mak, kan. Itu yo, daripado lain lo nyo urang sabalik ko, Mak. Ah, baitu nyo kan? Iyo, Mak. Jadi, kalau itu maksudnyo kan lah paham mamak deh. Memang itulah tugas mamak untuak maaja kamanakan. Bialah, bisuaknyo mamak suruah ka siko. Nanti, Mak. Eh, iyo, Klot, karajo baa kan? Karajo alhamdulillah lah, Mak. Lai lancar-lancar yo. Eh, itu ni. Ko lah jam bara yo? Ko siap-siap ka pai karajo lo, salah, Mak. Ah, jadi, dah lah. Ya, sagitu duduak, Mak. Makasih banyak, Mak. Ah, ya. Iyo. Lah, Mak, baliak lah, Mak. Ah, iyolah. Lah. Elok-elok, yo, Mak. Kan. Eh, Mak. Eh. Oh, model ko, Mak, ah. Oki ni parangai mangecek-ngecek, Mak, ah. Tolong diaja deh. Ayo, deh. Ko diaja ko. Eh, waalaikumsalam. Eh, nakan. Ya, masuaklah. Duduak, nakan. Dek buruak lah manuang nakan. Apo lah nan tajadi? Yo, dek itulah yo, Mak. Sabalik urang banci, Mak. Mungkin marantau mangko jadi urang, Mak. Yo, itu bana tujuan mamak mambawa nakan ka siko, Mak. Jadi, kini eloklah diri nakan dulu, ndak usahlah rantau yang ka nakan hadang. Jan dipatajam jo sabik tu. Lah banyak urang mangecek ka mamak. Jadi, kini rajin-rajinlah ibadah dan sungguah-sungguahlah untuak mancapai cita-cita. Iyo, Mak. Lai diraso dek awak, Mak. Kini ka muko awak elok, Mak. Lah awak baliak, Mak. Yo. Makasih, Mak. Yo, samo-samo. Lah, elok, Mak. Yo. Kama dah? Pai caliak sawah tapi lah. Yo dah. Baliak, geng. Baliak, geng. Panjang tu mano mah. Itu dah. Potang awak pai tampek kawan-kawan nyo dah. Abih mailak kawan nyo tu. Tu, posok sorang tu dah, yo. Tu yang dia. Jan dipatajam jo sabik tu ini. Tajam baa dah. Awak nak ka nyabik rumpuik bagai lah. Di tu patajam-tajam lah. Yo itu lah. Cubo ambiak sabik tu lah. Ambiak sabik lah. Ambiak. Nah, cubo pakai sabik tu lah. Nah, sabik yang rumpuik tu lah. Wah, dah, lah, dah. Nah, banyak lagi. Kawan ang tu rumpuik sado nak? Iyo lah, tu lah. Nah, itu nan maksud urang lagi. Jan marangkuah se kawan ang sado. Anan di urang tu doa sado eh. Itu maksud urang tu. Itu mah itu urang kan. Iyo lah. Jadi, untuak ka mukonyo ko eh. Tahulah jo katu nan ompek tu. Di katu malereng tu eh. Iyo. Caliak aia sawah lagi ah. Singgah sana. Eh, manggaleh karajo kini tu, Ki? Iyo lah, ko manggaleh ko lah. Nah, tu lai. Iyo. Caliak lah, kok ado katuju eh. Ko kawan nan cari kaluang sabananyo. Nah, ko kaluang ado model baru ni. Caliak lah. Bara ciek yo dah? Ah, yang ko 20 lah. Banyak tak? Dah lah, 10. Nah, lah, datang bali situ. Tak 10 lagi. Ni kawan dah. Pas awak eh. Buat dia piti dek 10 lah dia dah. Ah, kasih ya. Sama lah. Dah ado bali lah. Kawan ado pe apo ye? Di tangan kawan ni kan. Pas. Tak pas. Wah, bali ni. Lagi, bali lagi ya. Ya, kasih ya. Ya. Duduak lah, Mak. Ka minum lah. Es lagi, Mak. Jan lai. Lah, terus Mak, sebentar siko kan. Ko baliak yang lamo, ya. Singgah siko kan. Jadi, ba, kasau kan? Eh, lancar kan? Alah. Ah, syukurlah. Ya. Jadi, ko Mak bisa ngadu kan, ah? Ah, lah juo, Mak. Iyo. Ko kalau pitih magiah kan ko abih tadi kan. Kambang lah so ketek kan. Itulah, itulah, baliak je Mak tu. Ah, iyo. Lah. Kalau tak minum lagi, Mak. Oh, jan lai, Mak, kan sudah minum ketek lamo tu kan. Eh, Ki. Eh, kawan. Siko. Duduak lu, kawan. Yo, jadi, Ki. Eh, Ji, duduak lah, Ji, Ji, Ji. Duduak lah, Ji. Sana ado kursi. Eh, manggaleh karajo kini tu, Ki? Eh, iyo, Pek. Alhamdulillah, malah dicubo, eh. Ni lancar usaho ni, Ki. Oh, model iko, eh. Wah, alhamdulillah, eh. Banyak peminat, eh. Itu bagus. Ah, ni sejuk alam. Ya, es lai ado, kawan. Maso es leh. Awak nak kamu jilat pagi lah. Ya. Nangis lah sikit, kawan. Ah, nangis lah, ya. Ah, itu dia. Ah, jumpa lah. Iyo, kawan. Minum, ah. Iyo, Ki. Ki. Iyo, Ki. Minum, ah. Minum, minum. Iyo, Ji. Ah, minum dulu, kan? Eh, sonang lah ati kami caliak kan model ko. Pado model batang aja. Sukses. Iyo. Haji nanyo tu lah. Di ma posisi kini ya? Iyo. Mungkin lah. Suruah nyo kamari, kawan. Ah, duduak-duduak. Ah, bialah, cek nyo ah. Ado di ma dah? Kok hanyo ka siko ah? Tinggal yo. Kan ni samo-samo lo kan. Sambil nanti-nanti Haji aja. Isap rokok kan. Ah, tu iyo, Ki. Iyo tu deh. Rokok mani, eh. Rokok, rokok. Iyo deh. Mangkil-mangkil bubek dingin mah. Teh, rokok weh, rokok weh. Iyolah. Rokok, rokok. Bongi dah. Seru lo rokok nak? Iyo. Lemak. Iyo, baa. Tu Aji deh. Wah. Ah, tu Aji tu. Sakampuang ado urang mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Eh, ko. Ah, ko. Zan, Bar. Bes, nyak duduak ah. Ah, situ duduak deh. Lah, Bat. Bes. Eh, siko mangaleh tu, Ki. Yo, Ji. Patuiklah nak nampak di rumah ni, ya. Lah sukses kan? Sukses ni, ya. Untuk dulu ya, nak. Sukses dulu. Lah sukses ya, kawan. Ah, nak bitu lah, Ji. Kok pai ka Bali kito liak, ah, baa, curiak-curiak gulai, gulai yo lah banyak ni, kito menang apo. Betul, betul, betul. Tambah lah, kawan ado. Iyo. Nak aja dah. Baki. Ado kambaian. Iyo, ado kambaian. Kecil namo, ado apo yo? Bule-bule nan kulik-kulik putiah topi, bang, enak. Eh, seru lah kan? Iyo. Bah, tu yo, nak, lah pasti yo, nak. Nah, itulah pasti. Iyo, iyo. Isak samo-samo pai kan. Sebelah ni nak. Ndak main tapi pamiti ah. Tu iyo. Pasti. Dia pancing pinang nak. Main pinang tu tu. Untuk ongko pai ka Bali tu. Kau sini. Ini ka sabi lah sawah nak. Ambil. Asal kan. Tu iyo. Nak bela nyimpan-nyimpan eh. Nampak ini lo kan. Nak uji ke di sabi lah, padi lah. Itu pasti ya. Panen lah ya. Iyo, panen. Panen. Cek rumah ada maracon ya awak lu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makasih untuk sanak sadonyo yang lah nonton film 51_7 Production. Jan lupo subscribe, like, komen, and share. Dan tunggu video kami selanjutnyo.